Ìfẹ́ ló ṣe kókó. Ìfọkàntán pọn dandan. Ìfaradà tẹ́rí yẹn ò ṣe kókó. Ìfẹ́ lọ́kọ láya wa ló ń mi lórí. Ìbágbépọ̀ wa ò ń dá mi lọ́rùn. Kí ikú má pa wá ní rèwerèwe. Kárùn má ṣe wá ò kábàárà kalẹ̀. Ohun tó mo rí ẹ ò rí bí idán. Ohun tó jẹ́ tèmi ó yà mí lẹ́nu. Owó bá sáfẹ́rẹ́ ṣó máa jẹ́ tèmi. Bí nǹkan bá kú díẹ̀ ṣó. Aya yìí ni ò jẹ́ gbọ́n tí n bá ti gbòrí ilé o. Ara mi á ṣégìrì bí ẹni tí náà gbé. Gbọ́kàn sí mi ò parọ́. Bébí bá ti ń pa mí ò tí bá ti rántí àyà inú mi máa ń kún. Aya mi Àjọkẹ́, àtọmọ mi Àkànní o, mo fẹ́ lọ ọjà ní Èkó, ilẹ̀ fẹ́ mú wálé. Ọkọ mi Àlàní, ìfẹ́ mi Àlàní o. Bó bá lọ ọjà lọ́tẹ̀ yìí, má pẹ́ kó tó wálé. Ẹjọ́ mi màmá kọ́, súnkẹrẹ fàkẹrẹ òyì tó ṣẹlẹ̀ lọ́nà Èkó ló jẹ́ máa pẹ́ wálé. Ọkùnrin pẹ̀lú rá, ẹ̀ṣẹ̀ máa lòun wí o. Ẹ bá ti lójú mi náwí fún wa ká gbọ́. Obìnrin pẹ̀lú owó, ojú kan màmá ò ní òbí bá lọ ọjà lọ́tẹ̀ yìí mi ò ní pẹ́ wálé. Aláfíà fònílé, àbúrò mi ṣe kò sí ojú rẹ̀ tí mò ń wò yìí, ó tọrẹ lọ́wọ́. Ọkọ mi màmá ní onílọ́ọ̀dì gẹ̀gẹ́ ò tọ́lọ́hún fẹ́rẹ̀ kò tí ò wálé rárá. Ọkọ wo ló ń wí? Ṣàlàní tí mo rí onílé aláṣà bí ọmọ tó ṣá pàápàá. Ọkọ mi kò lè rí Àlàní dé nǹkan ọ̀yànfẹ́ mi. Kì í yálè ojú kan lónìí. Ibi ni ọjọ́ kan sí. Ìyàwó Àlàní ọ̀hún sì tún gbẹ̀rí ẹ̀jẹ̀ àgbọ̀kọ̀lérí. Onítẹ̀mí Àṣàbí, orí ló bà mí ṣe o ló jẹ́ kí n yọ ẹ́ lọ́rẹ̀ẹ́ ọmọ tó ṣá pàápàá. Ìwọ lọkọ mi fẹ́, àyànfẹ́ mi má lọ jẹ́ o. Tó bá ti wà lọ́dọ̀ mi, orí mi máa wú. The sugar in my tea, like the butter in my bread. Tí n bá ti ráyà yìí, orí mi máa ń pé. Wọ́n sọ bẹ́ẹ̀ mọ̀ ní rá, dúdú mi ti sọ, ṣe kó lọ wà níbí yìí tó gbórí lọ́mú. Kílódé ta lẹ́yìn náà, ìbọ̀lẹ̀ ti jà wá ó tẹ́wọ́ bá fàájì jẹ́ tàǹkẹ́ bí ewúrẹ́. Ẹjọ́ rẹ̀ màmá ká, Àlàní màmá ní o. Òun ni kò ní tẹ̀sí tó dẹ́rù ẹ ló ń fẹ́. Aya mi mà lè yí ìyàwó lẹ́mi mà ló jẹ́ o kó má sọ̀rọ̀
ní àwọn àṣejà ilé rí òní túká àrídùnà yẹn kò ní dìbàrú jẹ́ mọ́ yẹn lọ́wọ́. aya mi mà bínú ó ní mo ṣèlérí o I won't cheat on you again I love you dad.